Kab ntsab txog rau zeej tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog Muaj Koob, kuv coj peb los pw xyaum nyeem Hmoob Muaj Kob Txuj Ci ua ke nyob rau phau Txwm Pua Xub Cua Qab, nyob rau ntawm sob kawm Xub Cua Qab, yog ib sob kawm tseem ceeb kawg nkaus, thiaj li muab phau Txwm Pua no tis lub npe hu ua Xub Cua Qab. Xub Cua Qab yog hom xub tsis muaj ntxaij. Nyob rau sob kawm ntawm no yog ib sob kawm tseem ceeb heev, tsim nyog peb sawv daws yuav tau los kawm ua ke nyob rau sob kawm ntawm no, kom tom ntej no peb tsis txhob zoo li cov xub cua qab uas yog cov xub tsis muaj ntxaij no lawm. Yog li ntawd peb sawv daws mus sib cog kawm ua ke nyob rau sob kawm ntawm no. Xub cua qab. Xub cua qab thiab xub muaj ntxaij tuaj yuav muaj moj yam txawv xem tsis sib thooj. Xub cua qab ncua peb dag thiaj raug, dhau ntawd yuav tsis raug phiaj lawm, vim tsis muaj ntxaij yoog tsis tau cua thiab lub zog hlua nplawm. Thaum tuaj deb xib xub yuav ya rov quav, yuav mus tsis txog txuab lossis phiaj. Yuav kom tua tau noj raws li siab xav, yuav tsum ua ntxaij rau kom zoo hauj sim, lub ntxaij kom phim xib xub, tua thiaj li tau noj. Xub thiab tus nta yuav tsum kom laus ib yam, thaum tua mus thiaj li mus tus, thiaj yuav raug phiaj. Yog nta laus dua, nplawm qab xub yuav phib ntsoog. Yog xub laus dua, thaum hlua nplawm xub mus, xub yuav tsis ya nrawm raws li xav. Muab piv rau peb lub neej Hmoob lossis tib neeg Hmoob nyob rau sij hawm no hauv lub qab ntuj, kuj zoo xws nkaus li xub cua qab thiab rab hneev uas txua tau tsis xwm yeem, tseem ho tua xub cua qab thiab. Qhov ntawd vim yog peb Hmoob tsis muaj ntaub ntawv los kawm, txhawb lub neej thiaj tsis nto ntsag. Zoo xws nkaus li xub cua qab tua tsis raug phiaj, lub neej coj kwm raws li xawb luv cawv sim xwb, tsis muaj kev tshawb teeb kho kom vam meej huab hom thaj. Peb Hmoob thiaj li ua tswv kav tsis dhau 15 xyoos. Yeeb vim yog peb Hmoob tsis muaj phaj hauj los nres lub neej, lub neej thiaj li hlav ntsawv tsis dhau peb dag, yuav tsum raug luag muab tav de ntsis coj mus hau ua zaub tsuag. Lub neej zoo li no, vim yog peb cov coj thiab cov laus thaud kaw qhov rooj ntaus dev, kaw rooj noj hno, Hmoob thiaj li qaws tsis tau xyoob ua ntxaij xub, thiaj lam tua xub cua qab ya vig veg. Tom ntej no tsim nyog peb Hmoob txhob kaw rooj noj hno thiab ntaus dev lawm, koom tes nrhiav kom tau xyoob los ua ntxaij rau Hmoob cov xub cua qab, kom ho tua tau noj li luag lwm leej lwm tus thiab. Ntxaij xub yog phiaj yub las, tsis muaj ib yam dab tsi ua tau ntxaij, xyoob mos ua thiaj li zoo, tsis muaj ib yam twg thiaj li kho tau txoj kev vam meej, kev kob xwb, kev sawm txhiaj. Ntaub ntawv ib tug thiaj li kho tau neeg kom zoo li neeg. Thaum xub muaj ntxaij, xub thiaj li mus nrawm thiab thiaj mus tus, mam li raug phiaj. Thaum neeg txawj ntawv lawm, neeg thiaj kho tau neeg, thiaj muaj kev huab hom thaj vam meej ncoo ko. Thaum neeg tsim txiaj, koob meej thiaj nto moo, neeg Hmoob thiaj raug luag tsob zeem lees paub. Yog muab lub neej Hmoob coj los tsom xam piv rau rab hneev ces tu siab kawg, vim peb lub neej muaj tsis thua, txawm peem tsis txhij, txhua yam uas yuav muaj peev xwm kho kom rab hneev ntawd raug kom raws li hneev, tam sim no nyob hauv phiaj Yub Las. Yog tsis muab Yub Las los tshawb fawb teem teeb kom meej mas, tsawg txheej tiam los yeej tseem tua xub cua qab. Yog peb tsis los kawm peb tus ntawd, es cia Hmoob coj li neej ntxeev dhau mas, npau suav yuav tsheej dua. Peb yuav tsum los kawm kom paub txog tias Yub Las yog dab tsi ntawm neeg Hmoob. Thaum Yub Las coj peb mus txog txoj kev kob xwb lawm, thaum no thiaj pom lub neej tiag tiag. Yub Las yog ib tug cwj pwm ceeb tawv, tawb rau qhov twg qhov ntawd yuav tsum tshwm sim li keeb pwm. Li no, txhua txhua yam ntawm lub neej Hmoob tom ntej no yuav tsum yog kawm kom tau Yub Las tso. Yub Las mam li coj Hmoob mus thiaj tsis nyuab, vim txhua yam ntawm neeg Hmoob nyob zwm xeeb rau phiaj Yub Las lawm. Ib zeej tsoom Hmoob sawv daws, nyob rau ntawm sob kawm xub cua qab, kuv kuj muab nyeem los mus xaus li no. Peb muab cov ntsiab lus hauv sob kawm ntawm no coj los mus soj ntsuam xyuas, yeej meej tseeb zoo li ntawd tiag. Peb Hmoob yuav tsum muaj ntaub ntawv los kawm li peb kawm peb tus muaj kuab txuj ci ntawm no, thiaj yuav coj peb mus txog lub neej vam meej ncoo ko, lub neej huab hom thaj. Yog peb tsis los kawm peb tus ntaub ntawv, peb yuav zoo tam nkaus li tus xub cua qab los yog tus xub tsis muaj ntxaij. Yog tus xub tsis muaj ntxaij, yuav ya mus tsis txog qhov twg. Yog peb tsis kawm peb tus ntaub tus ntawv, peb qhov muag yuav tsis pom kev, peb yuav dig muag, yuav coj peb mus tsis txog qhov twg thiab. Tsim nyog zeej tsoom Hmoob sawv daws, peb zoo siab txaus siab hlo los kawm peb tus ntaub tus ntawv, peb thiaj li tsis zoo li xub cua qab lawm mog. Es kuv muab sob kawm no nyeem los mus xaus li no. Peb mam li sib ntsib dua rau sob kawm tshiab tom ntej. Es kuv ua tsaug rau ib zeej tsoom sawv daws uas nrog rau kuv peb sib cog kawm nyob rau phau Xwm Pua Xub Cua Qab no. Es peb mam li sib ntsib dua rau sob kawm tom ntej, seeb feeb sawv daws.